Kebi abang. Oh, ta seta ne kaluthek abodi abang ke ne don angdon. Kardom, neli men RK Ajang Vlog, lasi pini a-video abang nanglitum aphan kadokave la Karbi Anglong arat aphan neli nanglitum aphan pini video nangkevanpi abang ke, lalo mane la Delhi pen Rongchetcho kachi-un-e alam aphuthak si pu alangli pen pusitame ako pini dethot sitame nelitum apor, alangli sitame nangchipidunlo, alangli apor nangchipidun apot alangliphan sitame suri suri parong, choro pajirlo, chorolo alangliphan sitame. Lasi nanglitum la kosonlo Delhi pen Rongchetcho, Terang Delhi pen Rongchetcho kachi-un-e atomo si nanglitum kachinine dolang pulotangte nanglitum labangso video nanglitum skip kepin nanglitum nanglangdun clear non, latum nanglitum kosonsi kachi-un-e ma nanglitum chinipo. Lasi alangliphan pusitame neli arjudunpo. Tangte la Delhi pen Rongchetcho kosonsi kachi-un-e ma nangli apu nelitum aphan nangkelang prong, la Karbi Anglong arat an nangkelang prong atum aphan nangli klardak pen nangli than pon thekji ma? Kardom lo, mane nang-arjulo mesen lo, amat laso alam ke neli than theklo. Ma la an Karbi Anglong arat thepi angbong nang-arjudun prong neli thanpo. Labang ke arnisi ako, hoito din ahut, arnisi ako, arnam akai ahut lo. Karbi Anglong arat thepi suri suri kardom nangtum aphan nangpilo, nang-arjudun prong neli than thek an than thekpo he. Mane neli kechini an alam ma pu helo. Amat arnisi arni Delhi asangho atum korte banghini do. Delhi asangho atum korte banghini do. Amat arit abang ke pan lo. Amat phari kehini thona pan lo he. Amat arit laso aphang kechorpo ahut isi hala Rongchetcho pu abang he. Isi Chetcho longlo chang. Chetcho pu ahormu, isi Phelong ahormu. Phelong ahormu si Phelong ahormu si longlo. Lasi Chetcho pu non ta do he. Lapu odong non ta Chetcho, Chetcho pu hangkong iti. Lason amat do. Chetcho ke anu ta, anu ta do. Do, do, do. Anu jangrak do. Pen oro la Chetcho, Chetcho pu iti. Pen pulom nangpon ta lake, mujha atum pulo Longkoi pu la. Ta lake api amen si Chetcho pu. Hala phang angbong si la. Lake, kopi apot la, la, cheplang abang ke, Songsar Recho asopi. So, Chetcho abang ke. Chetcho abang ke, so Longkoi abang ke. Songsar Recho asopi. Lasi pirthe along papidam manang le sopi, Songsar Recho asopi aki bisi te hola. Ta ate mo angkung kung do he. La, la. Seta non nithan bagi abang ke pu helo. Amat so Chetcho longlo. Amat si labangso aki bisi la Delhi akorte Rongchetcho pu kok le he. Amat labang ke longloklo, amat kepe ahormu ne chome, chome ahormu bon, amat si buru pitap thot tang. Hala, alang kesang adim he, buru pitap thot. Ta risomar lang pu hala Rongchetcho abang ke. Akibi abang ke, Delhi akorte abang ke. Risomar lang. Buru pitap thot amat si chui, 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 chui. Amat si bang chedamlo, ajo keme arni keme museng adam mulong adam chedamlo. Amat labang ke okorjang cheplang den lo. Lapuson kangni kangsu chedari, lapuson cheplanglo. Laso Longkoipi. Laso Longkoipi lo. Amat so Chetcho lo. Laso Chetcho. Jo lasi, oh, pini pen ke nangchor nangruplo, itum chepachor nangcheparup kana. Monit nangcheklang dak ko nang. Chepachor cheparuplo. Hala Delhi apiso abang la do kedo he. Delhi apiso abang kan la an bak konde. Do ha ta do. Ateng lo ke lake. Amat akorpi hai ke hala Songsar Recho asopi lake. Jilo masi. Oi, bok, pini ke okteng nang nang oksi nam na. Okteng nang nang oksi nam na. Nangpusai ta kimi dolo. Nangpusai ta chelongloklo. Amat nangpusai ta pachomat longji. Amat okteng oksi nam na. Okteng oksi nam rapetlo. Hala Delhi pen, hala amu he. Korte dam rapetlo. Langkirmi langkirso. Langkirmi langkirso ji damlo. Okteng damlo, oksi damlo. Amat labangso alangbi abang ke, labangso alangroi abang ke, lang ipar pen an, ipar pan pen an, amat la nang ipar pen pen aber abang ke, ne neli hirang han tang orthipo aber ne oksipo amat mo oklong ulo pon nangphan nangphur pon bakpo amat itum ke arong aram se, hai itum hem ari kedam ke, itum ok han chelong pon nangpusai pen, ne pusai pen, nangdepi pen. Papan pen amat nang orthiplo. Tinggal la ende. Tinggal la ende lo, amat nang ke, kopi cheplang pama. Hala, Songsar Recho asopi Longkoipi abang ke. Laso Chetcho abang ke. Bai, apa porsi. Akleng hai, nang nang vangve ke, nangli mu ke. La vangpo nang te vangpo. To chu nangji nang ho. Oh, achu jirham jihara. Ako hai nang vangve ke. Oh, alam thangvak lo. Langteng lo. Oksi o. Langteng mi lang oksi ok, ok phang dam apo. Amat ne chiri ni la. Yo. Masala ja chopi abang ke, chodam lo, amat hala oksi along dam lo, amat thegam lok lo, apinan aphan phone abak lo, si kithi ap kering ya Punjab dam lo, amat chiri lo. Amat ireng me-ong kethak lo, kedo kethak reng me-ong. Lapu lo, amat la Terang Achu pen Terang Dili, labangso atimo ke pu helo, Karbi Anglong arat hipi atum, suji suji ngar yuduna, amat ne kethek ani ke lapu-an la. Seta, labangso pen bu supluk, pen hem jebang lo, ri jebang lo. Hem jebang lo, ri jebang lo. Apa nang ke, to. Lang ako pengkha thule lo, Dili sangho abang. Pengkha thule lo. Apa nang ke, to. Amat hala, Sri Naidu, Wongke pu Terang aso, hangjo hanghai lo. Pi angsong, pak angsong. Wongke pu Terang aso, hangjo hanghai lo. Amat bok. Hala la baram na. Wongke pu Terang ke lata isi itum lale baram long pulote isi kata manpeng hormu la. Baram na. Ini lapu dah. Oh, Karbi Anglong arat lata. Amat lasi baram na. Amat ne garu na khe pulo la. Dili amu abang ke. To. Dili abang ke. Oh, to seta ne. Karlu thek apudi abang ke ne don anglon bipo. Don bipo, arlu amo, don arlu amo, arlu amo. Ma arlu amo, arlu amo. Amat hala lerok lo amat ke. Hala Dili akleng abang hai. Adon mungthor. Adon sarpidun jo. Adon sarpidun thor. Bai ko pura ikni abang thek lang pu. Thekji. Nangdobom, ala Wongke pu Terang aso, dak bara bom. Manang thekji. Mabang ye lo aja, akleng abang ke. Ma jingki lo jithan lo, tana la, nangli menu, agi bi hai, agi bi abang ke, koson lo, dak arleng ho. Da vangpo nang tana vangpo, sang yo dam menu le. Cho nang yo nang sang lo. Bom lo, hala. Atipu abang ke. Atipu hai abang. Atipu hai abang ke. Amatsi, la, neli ta vangve, neli thamna vangve le. Vangve lo. Lasi Wongke pu Terang asong abang ke, Wongke pu Terang ke, hala aso sudah kethi lo. Amat nang ke, bai nang dak kedokok abang ke, ne sudah, netum ke, chiri pharkong athe pensi netum ke, pithe kepiding-i. Amatsi netum ke lapu bom lo, netum ke, nesu nesu pen netum ke pithe harchi lo, amat netum ke kangyar lo. Nang kepu lo, nangphan nangpipon bom lo. To lapu ke, hala ne ik pen netum ke, rijai inglong klem rapet lo ne ik kangdet, netum ke rijai pen klong jai pen lo. Amat lasi, hala ne ri alongso do. Ne mandu lo. Alongso do, alongso le bara rani bangar biru lagi. Nangtum pidu lo ke, avi pajichap mon. Masa alongso si nangtum van un dak bikok pulo lang ke. Nephan ta. Nephan ta nanglung unpo. Nephan ta nanglung unpo, alongri nangpili. Jiro san dang. Hala rong checho abang ipudun ke. Rong checho abang ipudun lo. Rong checho pule ke ipudun lo. Lasi, klardak panang than lo. Maduli pen, rong checho alam ke, amat kaprek alam ke, dui mene, seta ne nangthanji ke pon lo, amat ne nangthandak lo. Lasi, ha, Wongke pu Terang dong aso asu abang, aveng kangyar lo. Ake kangtang lo. Lasi, hala, Wongke pu Terang si hala, Terang Dili pen rong checho, arit amandu along alongso bararam si dak bikok lo. Nangphan ta dak nangchebaikok ho, ne nangrung pon unpo, dak bikok. Mang par kedam lo. Sela mosang bong abang ke kopilo nangmanpo. Amat ingjon kethoi. Ingjon kethoi dei. Ingjon kethoi. Damlo. Bai la-an chungkreng marjeng. Monit lone, monor lone, ne labangso monit aphan chom daji. Ingjon kethoi damlo. Kethoi kuku abang. Thoi kuku. Amat damlo, chore damlo. Amat la rong checho abang ithek damlo. Pilo nang abang ke, woi nangphan nangchoji, nangcho nangne. Nephan nangcho ke moilo. Hala ne hem avoloki, arni bang na rong jarong sa don chon ti la chone am cheng. Kenam cheng lo, nama angmi nangthu non an long van. Nang ta ne bulki cholongpo, ne pisu le theklongpo. Lasi hala Delhi ahem abulki kachepangreng he. Bangso Arjalong adon chan, si kukong, si hala kethoi abang ke chonam chek lo. Hala lasi, hala dak chonam chek pen, angmi kephu, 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 ha pi atengri, pak atengri, hala along chek lo di. Chek do. Hala piso pang na bai, hala, ne punan bang chepangreng ve ka bule, nang ne ponche. Kana ma nang ponji. Nang phi nang phi nang ni ni. Hala, rong acho piso abang ke, hala, chechopi he. Ma dunlo. Dunlo. Amat ke hadak pelelo. Ma piso lo lerok lo. Hala bulki pono, ne piso theklonglo, ma bulki pono. Jila si, hai bang hala, rong acho, kachepangreng abu chepondetlo. Amatsi hala, ma kachechopi abang ke, apunan bang thenglo, apunan je manong lo. Lasi, hala, rong acho bang si mitang der lo lain ke. Rong acho bang si mitang tang der lo. Bai pini pen an nang iphan do semon. Ne piso, ne piso ne so aphan nang kacheraji pu nang, nang ning do semon. Amat seta pini pen ke itum chone lo. Men lama je bang nang. Ta isong jire bang ke, Delhi ke letang ahem. Si ne rong acho sopi ke peli. Pu bang ke pu chin me song si me. Lapen, aji the. Ta la, ne sopi dong thi baphrang ine, nang sopi dong thi baphrang ine. La hu bai pa biduro, pa pu chi song si ine na. Kharam song si, adahai bi kangkok. Si nang puta, Delhi ahem, la non England hem puno, Delhi pi nangle pu ta nangli, rong chechopi vanthu pulo nang rong pu chi song si pepleng longle. Pepleng thu long ta, kopane, kikhi kedam. Solai pakai ta la isi ke digar lo pore. Mane son ba ke dopo lake. Chitongpo. Chitongpo lake. Chitong lo. Jila puson. Ya, ini. Ha, puson arong ini than di. Ini no kan ta. La mane arloso kachithi la mane Longkoi pi pen kachithi si. Kachithi. Laso akorpi hai aphan kademan. Laso arnam kachithi arso si. Pang kachithi. Laso kachithi si mane non pusitame pirthe angtan sitame kapachun-e bang laso si adohai bikok. Adohai bi angkok. Kok lo. Masih nang puna anta. Jila poja. Lasi kardom, kardom lo sir. Pusitame la pu alangli pusitame nelitum aphan klardak pen nangthan ponlo la tuma, Terang Dili pen Rongchecho kachun-e aphuthak pusitame alangli pusitame nelitum aphan klardak than vak lo. Than vak lo, lasi nelitum pusitame chinilo lapen na nelitum pusitame neli pusitame chinidunlo, lasi kadokave aphan koreng irham pen neli ahin mane kachiningri ji alamthe abang lason lo je. Mane la neli channel along si nanglitum subscribe lam dan nanglitum subscribe tha. Lapen nanglitum labangso a-video nanglitum share ik vek tha lapen labangso mane Dili pen Rongchecho kosonsi la Karbi Anglong along la ove kimi aphan an kapachini aji abang nanglitum alam thilo sitame arpu dolo, lasi nanglitum kadokave sitame la che-share che-share lote nanglitum kadokave sitame chinipo. Lasi pini video abang ke la-ansi pajut ik lo, lasi nanglitum kadokave Karbi Anglong arat aphan pusitame neli ahin pen pusitame nanglitum kardom pajirlo, kardom. Kardom.